Kore ke u matapu ke a whio a tau noa e topu tapu o otu rangina. Ka mata e kātoanga e hoa koeni. Ka ku papanga e ke hawhanga. Paturo watu ka pau kai ki hulawe i koe. Tapu ke ka hoe ki ma whanau hoe. Kātau rai ki ma whaisakau. Ka mo whamiri. Mo rawa mai e hua koeni. Pai mano whalangangi. E whau whamiri ko o koeni. Oia ko kore whamore more atu. Ka pau ko ka umia ia te au. E whikona. E tūke tau kamata ko mā uroroa e tari. Kia kamata ke ose ngai fasilia ki mātua no hakai. Oia ku kore ke tau kamata mua. E u kamata peho no wiambe whanau mufo. Roe ongo mātua ai whiwhine mari. Ko nisken taka ba mo ka penisataka. Ise, tae maha ki ko i whawelenela o mātua koni ana mea mai. Mama au pe me whaskweta. Penisimani Losaki, ko Penisimani Losaki, ko ene eki ko ne pekia. Oia mea mai Penisimani Losaki. Eu tenho uma guia
Tulaki go vea marufuka. Vika. Vika. Ya mo mas. Mas veni. Pero mo pau mo vea mai Moa. Penisimani, Mele Moa Manatu Katagi che from the morning ka dai te ka ko te ke mai kai nga me motu ma ai ma nga ai aha ngai fo ka wi ka ka ta ta ka si
mamaki ko kaulai ne te na mau mai ko kola pe di chai famole mo le pe kai te ke mau kaulai ne ko ospe ko ni te ka u e fa ho no ke me mai te to hoka te parpare ma mau Mele Moa Ofa Pouono Losaki hoko ia hoko ni lo tonga tau e tata pune tai ge ua e vai ha musia como mea mene e ko Mele Moa be play fair ta prio ta wa luai play fair
So ik tau hoko rewa na ni flower girls and also the flower bows. What do you mean the flower bows? The other girls. O kakang mo fa ma re be ma me ma re. Sei, dai ma ta kui fas. Ko ga te ka ma ba me si. Thank you everybody, sorry about the late wait. This is the time for the bridal party. First one up, the male's name is Dini and the female is Sandina Pivita. Please, come in. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Our number 6 is Letta and Anna Aho. Please everyone welcome Julia Bimai and Esther Manu. Please everyone, the bottom maid of honor and the best man, please welcome Julia Bimai and Anna Aho. Please, everyone, this is the moment you have been waiting for. Can I ask everyone, please stand on your feet, everyone. Please, let's welcome the new Maryland
Isai tabe fasega. Ora famole mole sia, pois. Vai ficar o erro. Tá mais fácil o Penisimani malo. Penisimani, Pouono Losaki. Whakakoloa, kai tau inasi he mo ui, pe tau mausia mai ai whiafkoe. And as we gather here today to celebrate the union of Pouono and Penisimani Losaki, let us take a moment to express our gratitude to the love and joy that fills this space. We are honored to share this special day with each one of you. Before we enjoy the wonderful meal prepared for us, let us please bow our heads for a prayer. Lord, we have come together again to celebrate the marriage of Penisimani and Pouono Losaki. May this food nourish our bodies and strengthen our bonds of love and friendship. Let it remind us of the joy that we find in the togetherness and on the beautiful journey that Penisimani and Pouono are embarking on. We bless the hands that have prepared this meal and the hearts that gather around this table. And may laughter and love fill this occasion, and may our futures be filled with happiness and memories. In Jesus we pray, Amen. Ko hoka te hongo rea, uraki ko e rea he whahai o tangata. Ko kore ku e whamare, ko ne whahai rea ko ia ki ta hoka te ai.
Te au sura te tūratu pa moerea, kuai me hai se tine. Atau kupakat me ai. Malo. Faturawat. Fatapo ke fia dua mahu fia dan teman-teman. Fatapo tu ya fatu fai fatu dia. Kamaha matapi. Fatapo tu ke fai fikau. Penisimani pemahalo. Atau ini kota pakai kih orang faham. Lika malah sama fus malah problem. Kota apa tu kih Tandaik, kamai finaik, oi kaunanga hoi hoi fu koi, kune fatata itu tu, ia waktu koi, ketika koi misteri tak, kauma tapi ni setak. Hotel kota pakai, si nahi performa fahir betul be, si nahi performa tamai. Oktau kau fata hai aho fakolok. Behai fata ke hongo fahir ke aku ini, maloi fakolang. Kai tal kapu yang fai kita mak, kai ta ke mutu tuan, ke fakato siap fatomia, ko tomia kia, fakta itu semua aku lagi, iyo, tolong apa yang tak mata ini alufa, koe, ini yang fifia, koe kita tuai mau mabam. Dan ai mon be fatau be. Mai fai sai ne. Wo ko ai wa ta. Ya Bahonia. Aku mau lele mai be mau makai ke ngai foto tu ngai palani ai ki oku ke kita ulang kita va matal ini ofa hangai ngai foto tu ngai palani ni foto tamu ngai kita tahu ya fa ko Penisimani ako losak kama Mele Moa Manatu Ofa ki Pouono Losaki koe ahoi kaya me deau
Ko mau falahi ko ting mo. Fa pa palahi ko ting mo. Ko mo fa ta ta ai. Kita tolu. Ko mo o mia ko family ua. Kita ko ko ta. Ya mo ni be fa ti sa me. Ko si hova. Ko ye be tau maluanga. Ko si hova ni fa tau fa ta ha. Ko si hova ni fa tau tau he. Ko si hova ni fa tau malu me tai ni ta ni. Ke family ko ni oi hoa fa fofa Pouono Losaki nai talu bebe a ho nai ele mai fo ko fa ho ko mai ngai me a u ma fa tu tu ke no lo to e a talu me a ho mo ko dili e ha nai si a me a u fa ngata ha si a me a ko o ke lo to ai fo ko e au whakatau tu ia. E whia whitaha pia ma tala no. E a koni rea bena e whai mai ke te au. O whai whakaukau. Ke whai a whenga ki kauwai koe. E rea pen. O ike kei te whenga ki kauwai whe. E kauwai bena taha ki tau iai. Ke whenga ki kauwai koe. O whai bena whakaukau. E laka mo wiki mo. E whakakau na aku behelo to pego e. O rea tuku ani e tangata kai huki sa tūtai. Mori mama. Ani whahoko mai. Koe moni ai o wha. Oku te kapi koe gai si hova ni a hongo tope. E ko si hova pe mo ni taimi. Si hova pe mo ni whotutu. Tonu mo pe. Rea mai fo koe. O mi whakalahi ki family. Rea ka tunga e se maulere mai mei motu. Whaingata ki whai a wheha aki. Kana i whai pe lotu mai hufia. Rea i a honi. Te tau moe haa. Nā mau pehere. Ko i whetu uveo ko minina mea whetapaki. Taine mele. Oku tatau o wha. Mo ngahi whetu e wangi. Ko i ke mau ilo. Ke te mau whamadawa whewe. Ke community, ka mai, siasi. Family o tamai mai whae. Malo e toki. E malo e makua. Taru e me ngaho ko ia. E lea mai whoka koe ni. Mo i whamanga mai. Ki tau whemata ki e ahapu. Whai pe lotu mai huwhia. E vai a honi. Ko hoko si o kini si o mua. Whawhita ila. Mo e. Mo tua tuan. Kai kia rea ia. E whiunga. E whakahonga ki. Ai tapu maa munga. Nā mō whai. I o mō ki ofe whine. Ka ko ilo peko e pere tūkana i mata ia. Kete ki mō tō. O kohonga ia ke family Losaki. Ka pau ki mau kawe ia. Ka iaha koloa ku mau inga, pau ki mau fufu. Penisimani. Ko inbe ku tala manu. Moi ku pou ia tiko. Ua hiwa si tau whangaki i whanau. Nau hiwa aki. Nau same aki. Nau whaegi nau whangwhita. Nau whiwhia pe e tau mai. Ai ki whai kupu pe hiwa ko ia. I whai aki si ku tala manu ia tiko mau mai ahoi. Ko siso e family. Ko family whiwhia. Ko siso e family. Ko family whiwhia. Ko moni. Ko whanonga be sa ione. Tau e me whawhatai me whakatoko ai a mamani. Pena e spalani me ki mua be ai hapore anga. Ki mua be ai ha whanua.
nei e family. E nai whātatau no, whātupu e family. Nai kai moa te tapu ai. Kana ilo whakapau pe, e tau atu au. E koe tau tamai, e family, e tupu mea i mea hima toke. E family e tupu mea i e nofolerei ai society. E family e tupu mea i nofolerei ai nahi siasi. E koe family, kai e sisu, koe family e whewhewhana. Penisimani. Manatu ke ngai koloa me la langa ke ko ya ne o ko finei ki pe tau fata famoni foto tu ai ki fa koloa fa ya ki family ta Mele Moa Manatu mau ha fa Leo mo ko leo ya tu ai makaturi ki o ki family. Ka ui o bene kai ngā te koe ni ngai koloa mo ni ngai ako nā ku tau bene tuki atu ko nofo mau kia koe lo tuki Iei taimi tō ai whanata Iei taimi oho ai whiri koe lo tuki Ai aki kolos, tau tau ma watu whare. Koe o mai ni uke. Kei ngai whiriki ni mau i hanga i lerei o tau pe tau wanga. Nofo pe ki e lotu. Ma nofo pe ki e lotu. Koe maru anga pe. Si ofalai te te motoro mo tau pe. Mo tuko mo taimi ka mo lava mai ki tau kau whakataha i he maalari a aho koe ni kore whamore atu e whakaloa kau ku kola ia mo anu ai motu ani koe hi koe ki whatungia ku kouna ki au kata ia tau utuku kua tau hoko pe o taha koe ku kore pe ia ki aua mo ana si ngalo ki whakau atu ai mo ki family koe ni e tau ngai watu hufia ke tau pe. Hufia si na ngai palani ke tau pe mo e whotu utu ki pahau na mo. Nevele ngai rea tua whatu. Ro. Whai hano lawe i atu e whatongia e kaskoen. Koe tala whaapapa. Koso no a whaki. O koe te ulopi te koe kuku i se. Kune kātoi. Ai wholowhola. E hau ai halau pakara. E hau ai ki tua. O lawe e mokua. Tuku be. I whakatulou he. E whai pēr whatongia. Ula ki kong to mua tuka whamalo. O whai o tua. Kau wala e whanonga anga e kau waiwai. Kau whaki e ngai tamaki. Kuta mātu e kia pini. E tau kau ngā ranga. E whare whooro e ahoni. Tau koroa kua matai koroa. O mō mea mai. Whamaro lahi atu. Ka inga o Afkai Pauri. Miwa waulahi. Mō tu o taria e whatongia. Mō umo mataha. Pa tau mala alawe, kua e whatongia whenata. Mo ia koe. Pea e whamaro ke kainga kutoa pē. I he lava mai, kaunga mea, kaunga maheni. Ke tau whepoko wake a koe. O whamaro lahi whukeni ke familia e tamai a Mele Ofa ki Pouono Losaki. Losaki ko hea honi. I he lava e whatongia whakato o tau whiawhia ai hea hokoeni. He kainga o Penisa
na ulaga mai tau pa whataha hua koe ni. Koe au whamaro laha ki te kotoro ko tope, ke he ki ke hoa iki, umaha e tumutumu e aha koe ni, ke hota mai mari. Kotoro ko whatongia, hua koe ni, whamaro lahi au kito, e te kotoro ko tope. Kawai o tangata koe ni, na wharerea ni rea, e koe tonga, ka koe e rea ko whareroa. Koe ne ngaha hape koe nau belai. Nau behea e whamaro ke te moton. Whamaro ko hemi ki he whawhonga wharearea toga tapu. Ko hapai taha tolu. Tau kau whataha po ia. Ia aha koe. E mea mai mon hoa mi tonga. I whalang rangi. A whawhare whoo e aha koe. Koe o behea e whamaro lahi te moton. Ka tumpe mua ka whaileha ki lame tēnā au na pēti homo mātua hana wai aho. Koe ki talanoa au waki, tō oa i e manatu. Koe tuku tala, koe uro e whāmiri, koe huse pātiti. E nau whenga ue aki, koe uro e siasi, koe si sukalaisi. Koe ia mo mātua māri, ka pau mo whemau ke mo whanonga hara roroa, ka mo whanonga whataha, ke mohanga o ta ia, e tūmuku mei moa e whiri, o whepoko a, o ilo e tuanga te tuumi ai. Na tui mau pē, koe uro e whāpiri, koe tangata, koe e whika ia no ua. Ono wā, i tawal whawha na tupo reha tangata, shaman. Mōtoro kone ne iako hua ni wesi ki mara te kei lo iei. Ko tangata kone ma whilo sefa i loa e, ma pia ko laka taha e, taru na soko kis. Ono hi mua ko flight niti, ka nitsa, e tamaga ni. Pa kone rea i loa a pito i mamari, o kuilohe ka maskane ne talo mate o tua, ka koe ka whito mai ia. Koe ki rea ko whe mau me pehe. Koe ki tohu o ko mana whakatongai. Koe tala i whare, ka sala kusa. No whapala i o tohi, tas peit sala kuskula. Koe hingoa tohi. Ka pau ku wheo te roko me laiberi, pe te ke kuko o mau mea. Ka koe mei te rekahe ne tohi, koe ki kuofu. Ka nai whenga hore kuofu ka mau hana hoa. Kene whanonga mai o whewheha mao tā o whatara ki whakawhini. O ne whunga whei o nao kai taka. Ka maa koe aho e taha, la noku te tānga rewa he whewhine. O whe alu ki mau api, o ko honta e laka e tāna koe. Pa koe sikua hi whiteno hi whatu he tere a. O hiri whaki mai e ulo e whila a takatapa i akau o whunga akau. Ke au i atu rewa ki kuofu. Ka pau rewa te ke tala koe whikako ni. Ka tala ke ilo he tangata potoa pe. Ai ulu whamini. Ka pau rewa te ke whiohi mao hoa moha mai a aho. Pa ke no toa peha ki wiki. Ko koe koe ngati ke tāu tapu rao tai ni. Ko tō ngai ane asa, na te he. Ko ngā ke whakawhela vei, a e whika ulaki, mo e whika hono ua. Ko e wata popo ka hoa o te maari. Ko merino koe mau ruta, ko sio mau peke ni wiki. Ko te sio peke ai, uranga ia e te ofa, pa te whikumi mau peke hara whanonga to tonu, moi mooni, koe me ere ne popo e whātu. Manatu, kai ka ke kawa e ki halanga whare, kau whaia, koe koto kura noa. Koe whika no tolu ko kora tu whaospea, ka pati ka tātau he poni, e o sia ka te muanu mo tolu. Oe motua na mautupu mai mea mi tonga tapu mea. Nai ame ki tonga alo e tangata koni o ne pure ia futuna mo uwea. Oe na tolu kona na wako historia tonga. Ko tui me mo mea ia. Oe ingoa no taha koni ko makautoa. Ka nai nofa tangata kono api
Na whatumtumo ia ngau archaeology di Amerika o kumi. Ai mama o me tahi hono whetuko maka o langa i roto whonua. Ka koe, ta whake taha ea mi, koe whui lilifa. Pea nofo e tangatani pea na tae lata mo whakawau. Whamaupono no whamiri, e kai koe nofo tahu ea uwe mo whukuna ka whuki hei tō. Ka koe nei whoki mai o afi i whaka. Pea whawhihuria ki ai, pea whea whukuna mo uwea. Ko tāri wa tangatani nita ko hiri au i whukuna mo uwea. Me aha koe a o maawe mau whamiri tu whakahoro ta hingoa ko hiri au i uwea. Ko seo taha ki hiri au a wheku, a pate ki whakaere e maue koe whoa, koe whare roa. Ai koe mau hingoa e. Ko e whika ko roto ke toho mai ta wako mi ai. Ko te situa maha mea, ko te riaki osi. O kui whapaparangi ko repentance. Ko whakatomala o riaki a mea whi, si o peki mua. E a whakaora mi he wani, ku pe kau he lau ki karoto whai. Ko rea ia e maupui o sori pūru. Neo kua whee ku hako me mui, whaamu ke maunofo ko toa pe he wani. O ko whakamui au mea parani. I tau nofo he wani. Ai toa nea whe maui, ia katoa ia. Matui ko whakawa, te ke lue pe moia, ka ua ting na whawhangu. Pau ai ke toi vete, e whakawa tok tapu nendo whai, te muhera mai whai whekau hao tapaki moa. Koi a koe, e whika whakao sia koutou mai, e he maukui mo te hui. Ko kuwanga e a mea whi. Ke kamata e taurahi hono wa, pa kono ofi a Pitania, e haurewa e Prime Minister o Cecil, Winston Cecil. Kone rea e, this is the end of the beginning, and this is the beginning of the end. Ko tanga mundu e mamoa. O whatu mutoro katoa, e a tau tuku, fo marmalo hei ke ta whara whanoni. Neo e tau ngahi tae tau ki tō pē, a ko koe mo au, ke hui hui atu. Te eureo e marangau tau. I want to say thank you to both men that did the speeches from both family. This time, we're going to ask the priest to do the prayer for the food, and then I'll call out for each table to go and share the food, and then we'll continue on. Thank you. Oh, it's done? Oh, sorry. Okay, sorry about that, everyone. Sorry. We're going to do the bottle party. Please make your way and serve yourself. Hoko atu, whika te pile uwaki ke ono. Te pile uwaki ke ono, o muimui atu i e bottle party o serve mo me kai maro, ka toki ui hoko te pile. DJ Tavas. Yeah.
I know you
She
Whanga naki atu ke whai e ke ki moa kua ki ai e koi whase a mo mea kāne ke nā o mai o whiri a tua hua koe te ki whakararetanga ke mapata e kā inga. Koe o whanga kia ni Austria e a whanga turewa ki he kātoanga na kike e a toki hoko atu ki he mea ki mātua. E te tārewa ki motoa o whakahoko atu ia ka kou peme nei ni kia ki mātua. Malo. I found a love for me, darling, just
I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in
Sino ai, kau sua problema te ai katoanga o ena keke. Kau ngō tamai bari, pe a hiri pe tau tuki hoko atua i ngā tota whimatua. Oe maro. Maloko lava e whakongia o mo mea mali o e whiawhini, lava e makeke. Ka e tukumua ke ata ke whine motoani, ke whakakakato e peha o whakongia, whakawhae i hea whiawhikoini. Tua meri e relei ke lotu. Koe aho e nei whai e hono na moa. Ua wholo mahi wata. Tauhi mo i kai lava ke mamo. Ta Penisimani taka. Nea mua na e whai e sio. Nea ngā whewhe. Ho waka i ki tuka. Pea mo whare. Ahoi na e whai mea i. E tae mamohe e whai e. Whanga whae. Ko hai e tae whiawhia. Mo toe. I he mawari o e aho. I he talanga fua. Ko whai. I tahine. Ko Mele Moa Manatu Ofa i Pouono Losaki i he whiawhikoe. Oa na pehe, ko te sani tongo, ko pirinia, hahikisia. Ka whatongiai, a whine motoa tu ani. Ke tongia, whatongia, a whakawhae i he whiawhikoe. Whakatuloa, te hawai, pehe ki haa matana pūre. Whakatuloa atu, i haa whakaolonga tonga, mo haa taki loto. Whakatuloa atu, ki whamiri ei, o Celebratory Losaki i he whiawhikoe. Ta whake ata ngā, ta whake ata mai, pēka ta whake a whae. O whakatuloa atu, i ta whaaki, ani stēn taka, pē, e ta heini ko ta Penisimani, mahe taka i he whiawhikoe. Mo ke motoa ta ngā pē, whamiri, mai kai, mahen, ko mo mea mai e whiawhikoe. I tau kau ngā whiawhia, mo toko nia, hoto masiwa i he whiawhikoe koe. Ka tuku mua ki ata ke whine motuana, ke whakakakato, ki whatongia, tua mo masiwa. Te o kamata pēme he wau e, ke, o yongo mea maari. Pea o toki hoko atu ai. Koe, ka whiwhine mo takate o mai na tak. Koe keke ulaki, koe keke peia, a Celebratory Losaki, pa Mele Moa Manatu Ofa ki Pouono Losaki i hea koe. Koe keke hono wā.
o Mele Moa Manatu Ofa ki Pouono Losaki. O kuhiki aki e pāngai wafe, i vea koeni. Koe ke ia, o tahine fai whekau, nane patake whatongia o ahoni, tahine ko alis manu, hiki aga ia, ai anga e wafe, DJ, tamai! Koe keke hono whā, te hokatu kia whatongia, koe keke ia, o e whahu o Pouono Losaki, ki e whawh koe ni piki a kia pāngai wafu. O Mele Moa Manatu Ofa Pouono Losaki. Ko hono wala mari. Ko e fihu lau te au. Awhia ki e whātu wala. DJ, tāma whasi.
Alfi aqui é toca o anoa. DJ, calma aí. Mele Moa Manatu Ofa ki Pouono Losaki e Pouono tahine ta Penisimani Losaki he kai osi ko haka ape te koe ke mea i pe ko e te fua paka mai he fae ko konga fua ki kotoa ki motu i bebe ko e ni ke tahine ko ta Penisimani Losaki e Pouono Korawa.
Mo mea mai. Te ki koutou mana tali ki ama pa. Minute ama fulu, mo whaiteri he pa koe, ko 11:30 p.m. koe o siina. Maro pito. PJ, stop mai. 10 minutes. Bye, Duncan. We got a party. 7 minutes. Please. 11:30. Shout out to my brother, Mele Moa Manatu.
ke uhuwhanga penua. He tala whakatapu o osi ka mata ake ai peri angana. Ka hata mo au ki au kato ai ki katongia. Singa whae. Ka te eki ke uhoka atu ki he tala katongia te tō. Te utomua whakahauka atu ai tini o tuana. Ko kingo ako, hei nai te paru hei muri. Wau ko e tau kete o tapinisi. O hunga toko ua te, ka o toko lahi pe ho ma whanga toko ua eiki, o ma whanga toko ua mauhi e mihi ako e. Ka tuku pe mua he ko hi e ko sisi au pito, kia ko ha o kai whatongi ako e. Ka tuku pe mua, te urak whamaroa atu, ki whatongi ako toko ua. Ka tuku pe mua, ke whahako atu, ai wala, o di motua koe, Penisimani, Losaki. Pouono wala mari, ko kole atu, kau petine, mo kataki o patoto mai katomia ki helu. Kono ki wala mari, pakataha mo no wala sapate, o no wala kai. O kufua ki ia, ki e pepine, o tapenisa, taka. Kai, halo, koko ya tuku e o mea mari, mo kataki ka mea mai mua, ke tofu, ka mo ki te ke. Malo. Iseta, kataki ko whatongia koe na, no tauhi mai mua ki te tini, o ka penisa, kataki. Halo, koko te o tamai ki ka taki ka moto ki o mo keke, ka moto ki ka. Malo apito, kami atu kinuwa ka katay, pangay. Kaya tumuaki o keke iyo. Kaya keke whakalangangi, kaya hawani, kaya keke ia ay ho eki o kinkin te pua, kaya ne ko tuna kaiman tuya fizu.
Koe keke honua, koe keke ia o kuhiki a maafusi veni. Keke ia a fusi veni. Tamua. Right. Here we go. Otherwise, I'll run away. Here. Koe keke hono hoko, keke hono toro, koe keke ia o kuhiki a kia te marisi pārelei, koe tama ai me kitanga o e tamai a Penisimani Losaki. Koe keke a se tuata mo siasi o kusi whakamatamaki ai a Penisimani Losaki. Se tuata mo siasi o Penisimani Losaki. Penisimani Losaki. Purenga aue, ae o whakakaungatamaki ai a Penisimani Losaki. Tamako Heaven Ryan. Eden Ryan.
koe keke ia, ai whangata mai a Penisimani Losaki, o kufuaki a ka moria au ka wholau. Put your hands up. Bend over, girl, show. Bend over, girl, show. Bend over, girl, show. No una lengua fuera, no una lengua fuera. No tengas pena. No una lengua fuera, no una lengua fuera. Koe keke lewa koe no koe, koe keke ia koe, moau, mo family o Pouono, mo family o Penisimani Losaki. Malo. Tau nala kati e ven hoko, ai koe ngahi tau orunga. Ia o mateu teu pe koe pe o mau ene tau orunga. Ha mai. Koe komu tai bie. Ko te futo le loto. Paso sai le vai. Ka na Thank you.
Malo, boleh nakoi mai. Di pengalaman kita, bagi motor mo bersama mo motor. Ini tu kita itu lah itu dah boleh awak. Waktu buka omai almuia jangan lupa. Jangan dia awak. Ya, kalau kalau tahu kita tahu sahabat. Tahu betul. Tahu apa mal, pengalaman tentang rumah, tentang pulau kami, dia pengalaman buat baru. O kaya tu kebetulan Pouono kotor ini. Fana wata lama, tapi lama kotor kebetulan Pouono mana bagi kata macam rumah malu. Kotor dia di dalam.
Kalau kau mau boleh lagi tahu ada kali di sahabat saya dia itu sama dia di perkara ini. Ini lagi betul.
ke pule ni tau ni mo ya ko ke ni ka ha a ko ko ga ga ya na ke ya ini tahu rumah kau ni Penisimani Moa Manatu. Okey, kita balik tahu rumah siap Penisimani. Kau selalu saling makro. Ada kau punya hukuman itu atau hukuman ini. Dan kau ada yang tahu rumah. Berapa tahu bukan kancet
Penisimani. Alba ando koa. Saya tahu nama kita lagi. Kami berada pada komia poin kemarin. Family, di kuat, kalau Chelsea, kemarin kita baca tahu kalau pada komia bola banyak pun. Kalau aku gaya kita nama aku ni, lagi Pouono kita mau Penisimani, saya kerja lama Penisimani. Aku pamai itu, desiasi kalau mau family tu, dia aku. Maka kita ni, nak kita Penisimani tu pun ada nak pakai itu. Pertama dia Penisimani dia Ofa Pouono. Aku jalan ke Penisimani. Aku tahu aku bea, aku pakai aku pergi tangata. Kalau mai dia Penisimani dia Ofa Pouono. Kayak kalau tu lagi mahal, saya tahu. Jadi hiki iwa peni di Celebratory Ofa Pouono. Baru aku ambil toka gopen, sama apa itu, biasa seperti saya mahu. Iyo kata kita, kau kaki ni pun mahu macam bawa Penisimani. Kau lihat kata ni dia mau kenapa? Omai mawa tu lagi totak, lagi ni apa pun ni, yang mengisi. Kau buat lagi tahu family, dia tahu. Mau kalau dia tahu itu, jadi dia kita yang mau tahu tu diri hingga apa amul dah, soalnya lagi orang yang yang aku. Itu maru apa itu kau dia pasti. Iya, maru apa itu. Obat untuk kado. Malu sesuatu itu pasti di malu. Kata orang mula-mula begitu kalau tak rumah, waktu yang banyak mari malu. Você não viu você filho do corpo? Ou dia mais. Então sai de lá. Vai ir de tudo. Foi tempo. Foi no mar. Depois de finalizar. Ela tá no
ta ke na pofa ko te volon ko he ai kan patomia ki ana polo pe o pe a ta hinde dai lagi e mantu aku o poma ia poma o to yo li lao ka te me mai o whakalang ani a whakawhani koi mau ko le whamori mo lea no ke lea koloa ke whae whakalang ani ka pau ki ai hamawanga e whakamai tatu ko ia pe koe tautu aki ka mahu whanga atu i e lotu lelei nai hipo mai mo sisu kalaisi ke me ai ke whakalang ani ai whakawhani fo o motua maksima ga aku mau pakafetak ya iki iki ye ma wa fai ma mari ke me amai
o whakalangi-langi. Ai whakawhamiri fo o pai Penisimani whakamikoria ni wha. Tawani pe whakamonu ko e hi hai ko hiko mai whakamia whakamika. Ko kore whakamole atu pe ke he matanga. Kai tuku mua ke whakahoko atu ai moa e kini motu atua keni. Ko pingo ako rin tatai ona. Ko mo ko puna eni. Ko e whewhine. Na e tuku me iai. Ai kui. Tamai a ende whae haumari Penisimani he ahi. Ko no whanga tonga ane na e toko whaa. Ko whewhine na e toko takapi. Ai nda tuku me. Lai whakamahina i no. Alafi. So mpapi nau, ai ne kia tapinis. Ia sione. O kai mo siau. Pini. Ko matua. Ka ko uhi mai. Ai tuku e ke houa ko e ni. Ko uhi ko Moa Manatu Mele. Te ngai tuku ngā whare. He tuntu te fua. Na maurau kolo ai te mau fie ai te o whanu. Ai whangatonga ade ko ino mo tohe. Taku mau atu heri. A e mau fie ka whataha mo si whangamopuna o kami. Mafia re noa. Ta te heo ki ai me whangatoko ua o tā Penisimani me funga vaisi. O mau kau whakataha. Ka masi isi ole. Angai pe kolea i matapama san. Siliva mo ko wa ba te mama. Ko huaka pe iti. O mau fuaki atu. Aki ho mau o tō kutoa. E te mea mai mo ko koa o whaanga. Hui atu. Ai ki koini. Ko konia. I he langa whakawhamiri fo ou. O kumo. Tama, tawangi pe. Mau kau whakataha mo e sa me. Monu ia ka koia kuripe a pasia ki a silowa. Tene kai ai maa. Se kakawa hana mima. E hange e hono hoa. Hawai ne whaifua. E hange ne whaanau. Ka huri un o rive takatakai e me lofa. Tawangi pe ke mo. Maa whamiri fo ou. Fonu ni whiwhia. Mo e keresia. O whalahi atu me ngai ka e o toa. Kunga ki dun te fua. O heke whakawai se o whalahi. Yeah.
Io, perché capo sopra mi hai, ma no. Mau pe, mau patoto mai, mau taulala kata ini. Jadi aku ini nak tahu, kalau saya tahu apa ni zaman. Kalau kita buat apa tu? Atau mau tuan, apa tu tahu apa? Mau Nisa, kikuk ni, ya rumah, kalau beli, karena mau beli. Di area Moa, ada Penisimani yang mahu, ini baik. Kalau tinggal kita apa ni, awak bersama ibu awak tahu, jangan malah kita awak. Itu mai bertaruh atau kalau menawa, apa mai itu atau apa ni? Saya kalau pemain tahu tahu Penisimani Losaki, boleh tahu apa ya? Kita tunggu apa? Oh, kita tunggu apa Penisimani Losaki? Tunggu. Kamu tak ini Bali, tapi tak. What if we
malo whakapare, koe kaurua ka hoku nei koe kainga pare roa. Mo mawawe mai, koko ku aro pāria a hangata na waka mai, katoa tiu. Iyo, koe te tau tohanga tuke ai e sei ua ko mai o kasa. Ia e tau whenua naku me te hau te rangi. Ai ko te o mato e kuku he ni. Pamre mole, kau tala mata alunga o mai koe langi. Ke whai ha whenua ki ai.
tu que se hombre cuando me paga moa o por que no que vamos a estar en toda Penisimani sabio un que pare no hospital una está una con está una sana mexicana o no que los aquí la pele con y tiene la cama oiga que tía se está cayendo la Penisimani me ha tío Silvia acá feliz y acá Pouono Ofa. Osa ka ko ai, mo ko ko. Ika ko lao te ke. Sai te mai ka orunga sa ni te ka ko no. Pe ma o pe ka me mai.
The night they go in the Celebratory na hike pisi. Manatu Ofa bine, Penisimani Pouono Losaki. Toko pai Manatu Ofa bine. Loge bine itaha. Kono poa ine pesimene aoni. Ye kituanga. Kituanga. Oi talunga koenyo kuoke peia. Mai panai. Ai pepine mari. Koi pai haka. Kono maho onai. Oye,
Kaya mea ia mau. Huia te ki te koe nā. Te mahino pe. Mone moni. Koe masiwai o kwa moa moa. Kaya ke tuku e whatongia. E koe mea pe nai anga kei. Nai tā ke uho. Koe whiri mutua koen ka koe hike peituna ke maa olunga. I hana i kaupononga. I kai koe ia. Koe toa te whine hano wā. Whaotua ia. Inu sila. Whanau to kaono. O kia ia nā pōpangi o whanai. Penisimani Losaki. O whanau whanai. Pekita sili. Celebratory sili. Swainigoro sili. Ai saeta kwa sili. John. Kakohonem seikia. Kamsi tau tape ia. Ihe whanau sili kwa whanai. Ia peka ten sili. O nā ofa mai o koko ngana hon. Ko hiri koe a konia. E kai toi whai mai. E nā whai tēri hā. No more. No more. Oia. Ko ke whire hana tolu. E kai mau hoa. Ne kai mau hapi sei akieni. Pea whanonga hake pea hoa na whiki nusira. Pina si kaua kaupata. Mai tau ke tuko ia. Ke sio mai. E live stream o ea hon. Tua vivinsi si taha whaamu. Ke ieni. Tua vivina whaanga i o Penisimani. Pouono Losaki o kune kua tua tu kusto. Mea banka ke lawa. He oku pule ngā wea mawai moui. Kane o ia. Te hina o Penisimani Losaki i Pouono Losaki. O tutu whia tu pe. Mina waulari. E kau matua. Name Chekia. Sina matua wani. Nito pagi manono rosa. Pemo tangata iki. Kone mama otu. Ino ke mana mau rosa. Na ofa mai. Yang bea. Kisira koe. Kuaki kita ino Pouono. E koe pure o pito o ia. Taino Pouono. Pouono, mone moni, pule peko e mea kotoa. Kai kia hampe ai e mau. Onga ia o pito. Oga to maularo ke tire mo tua masiva. Ang koe ni ke hoko ia kongkara hanga. Koe e karoloa kawa. DJ, tahnai roloa. Bye.
Cô lấy cái hôn xong rồi lại có các cụ là bên ngoài cả con đó thì việc nào có thì tao là tụi anh tôi chỉ tao đó tôi nói lên nói thì một cái phút nào đi để làm co Todo estamos haciendo. Estamos trabajando. Kalau nggak kau ini apa kau ingat mau dari mai, kau ingat kau elisi, pergi bisa kau ni sahaja kau tu kau apa. Kaki mua pas kau kau tahu mak kau lihat ini kia kau bodoh. Ke me amayo, kau teki tahime taulunga ki mua patok fahok ko taulunga Kari bawa canggih. kalau apa tu apa fatap ko sonar faki ka atake faham ko ki fatomia ko lu timu ko ki tahu na ko ni ko ki tahu na ai ki tahu ne ko ke aku ni maka kita tu formatal ko hidup pe hata aku mau ulalo aku tahu ko lihat ni kan Pouono pun kata memang tu tek yo maloma ta pe ko na fasi pe no
Malo mo kay noko iba e tau katonga. Koe hiri tau longa koe no pui loto. Pe a hoko te ka longa e ua. Ka kuki mo tolu koe o buia mo ta longa tu a hea koea. O mo tala moha mu fasu. E ko pita longa e ua hoko hei. Pe a ta arewa e whanga. Koea pe maro.
Kuake, Mosapoponga, Kamanisken, Dianata, looking with a coach of multinational town. We have Maria Mahim, the Fagahoko, the Manat Mary, and Moa Ofa, the Moa Manatu. Atulo watu kwe ikinemotiwa kona kunifanya ai hakani ataunga ko mo kuna tolu ya sotame pahugo o pakatai buhato kana kumifonua mai ai kui sosaya pahulu nofo ifareloa. Ya neongo ko mau o mai ka ku mau hoko ko kakai ko pareloa ko huingaya o te afini ko fai fatomia a simaima ka uma so tame pahu ki hona to ke pini ko so fai ya now aya ko ko kunai so fai ya Pouono Losaki ai te afini ai a koe ngahi tamai a asmisiteni monisa pakuheni mo beirosa koe malere mai ai o kiri matua koe ni ke whakafokongai ai whatongia o matu whakine moe ai moe sisi taha ko so tame koe holo anga aia e Pouono kai kia hami ai mao koe ki lai takapao peena koe ki lai te taaki te holo anga ki o peito koe ki sila koe paanga e wafe ke whai aki no kamata koe whao whamena ko hou tua o whati Waiter, please. Waiter, can you see me? I need a drink. Otherwise I can't go on. Please. You just walk away.
matua ki mai e te vi. Ko e karoa hako ku ia karoa e ko pau e te tau karoa ka o sia tau ki ai. Ko ka pune ni e tau ai. Ko e ka ko ki ko na ko mia ko ni bua. Au e marola le. Ia o fa te rea ko na ala ka fa tama. Ko yo tui ko te ia ta mo ko nonga lo ko to pe. Moa Manatu te kiai ko e tau talo a fa si eni. Ko e marga te talo ta buni tu ke. Ko ke ha mafana. Ata pe pangai. Ko mo matu te ma. Ko mo mea mai. Moa Manatu Ofa. Ia tupu anga. Tai ke mamau ha mea pe, ko te tola taha koe ni. I ne lava mai o kāra kuia. Whai aki a mo whai te ia. Tua o whai. Maro mo yo mare ma ko tau ta tu kuen e ka hiria ko te taru tau diai pe a ko ko ke fa ko funga para area apa ta tolu ini fa na tau fa maro pa ta tu tuang ni se kau ke te ho tau bua ho tau la ba maro.
Kole beke pu whangate ngai whakatapu ko o si a whaki me ka mataanga o wauka toanga e ako e. Kei tuku ange mua mo e kaunanga tuani ke o atu ha whakamālo. Sige lea ia ki whai ha whakamālo. Ko tuku beha whamālo ki tamai he mani i he nei kau o tau wau sia ia e ako e. Ko atu ha whamālo ki he whamili sia ki kamai. Ka māsi o na whamili e, ai ofa mo to goni o mo whai e ako e. Ata whamālo la, ki sia ki whakawhae. A hiki tama o whai e ako e. O kau ka he. Ko atu ha o whalahi atu ki siko whanga i whakawhae. Malo e tadalai whale. Malo e taupu. Koe ngā tuku e. O whalahi atu. Ata whamalo ki si ek whakatoa ani. Whamiri ko. Te kia ha mea ia. Te whai ki he mani ko e. Ka whakahiki ko pe whine pesi o whakatoa ani. O malama lele e ako. O whangai atu ke whawhonga se toa ane o. Flipe, ka maasi o na mai. Te wita ka maa whaki o ne tāne. Whamiri ko. Ka lele e o na mai. Ko lele e me ako. Ki whawhonga se toa ane. Lā mai e ako. Whamala ki si whamiri o Penisimani. Ka maasi e ne whae. Whamiri si e ne tamai. Mahalo e si kawaha me ne whakatonga. Ke whakahiki tāma o whai ako e. Ke kai halea e whiuna. Whamalo lahi atu ki he. Tahine whai whekauta ne whai ako e. Mahalo e tuku kongo liu e tāma. Moe ako naki hi ako e. O mai nasi ai tomo Penisimani. O whangai atu tahine alis mani ko whaponga. Whamalo lahi atu ki he DJ. Thank you so much, Itila. Mahalo, Itila. Lahi e whemo. O whalahi atu whamili. Mahalo ko lama ka toa ki e aha ko eni. O whaatu mahalo. Kore pe mua ke whanga whatapu o Osio no. Hau whaki atu me mua ni. Ka tamo mo ko whenga maari ko ni. Ki whai e pe mua ki rea whamalo. Te kai ke whai e rea whamalo. Whia lahi ke tomu atuku pe whamalo ki tamai he wadi. Ko ngā ko te ofa mo e taku whanonga. Ko whai ma te maua. O lawa ki mato e au sia i awha koloa koe. A koe aone whai honoro tua mo palani ki e aha koe ni. Ko ia e roto honga ia koe, mo whiwhia lahi koe, e te mei i ki. Ko inga, ko mō tukutai, ka lawa ke mō lawa mai e whia whakoloa koe ni, ki e whawhamiri whao, masiwa o e whiawhi koe ni. O wai honga ia, mo roto whiwhia lahi koe. Whamaro roto honga mani a te mō tau ta pe, he ngā. Whetu taimi wa mōlawa mai e whia whakoloa koe. Whamaro hoke ni ki he whai whekau, kau mai o whahu, hau e, kau mai, kau matapure matape, tūki mua au ke tūki mui, o e whia koe ni. Te ngā tolu matape mai whamiri me he kamai, o e whae, e tahine, o koa o whanga. E whiawhi koe ni, kau pehe ke he ko whae, pehe pe whoki tamai, leo mama o atu.
Moni ko mate pe fe tangi ka ko osilo mata he tangi ni nai. Ka ke to ia halo i mata ai. Ko hage ko lau ko tai mini ko fia pe. Ko afeta i pe ki e lava ka to ia usia e pa koloa ko di. Ko malo atu ki DJ e a moni pe ke faita ko e fini. Tu pege langi ia e ki e vea whakoroa ko ni pea tuku pege ona pe enge ia me langi. Ata au whalahi ke teki motolo no katoa malo o mulawa mai tua au whai ki atu. Kore ki o whamanu marua te nai tala whapapa o whaki. I o kere e te koe. Koe tau whamau o atu ni o tamai te aho. Kai ki tue lawe i te lai ngaha ko whamau. A ko whahate ofa i e whahu o Penisimani. Kai pehe ki tāna hau whikau e aho. O whātua ni tōro, tai mami he loro harai wāu. Ko ngare i te, na heri e ai whāmili he whāre o roti tui āwhitu. Pea ko ngari eiki, ai kātoa ngai aho ni, ko hiuga ne mea he ni. Ka aku hounga me o tuani, e ka inga ko mo kei mea he ni, ke whakatakato, ai ki koro kalama tu. O atu ni ki whamili ka i roa. Ke aku tange e pe ai hikoi o roa moi pako. Pe aku ke he e whamao o ni. Ka pāma me kia hapako, ke me kia halo. Ke aku o ia ni rea ni ka. Ke kahuno o ea a whai ngā waka mo nui. Ka koe rea koe me tahi o te koe e tūte. Kia koutui koe fia ia koe ma'u. Kia koe mahi vele ia, e kutawa pehe a kau no fua. Kia koe mamata ki koe roko tamaiti. Ko puhinga pe lele a koe. Koe lele a unga. Kia koutui, o kuhomo mo fua. E kā inga, moe mahe ni. E nau tōkonga, mo e nau ki koroa o ahe. Ko hinga o ngā anga. Ko whotu mai mea ki ngā anga. Ka koe whiwhia ia, ko whiwhia ai. Mo whakahonga ia. Ke a whakakau atu pia mo e tausi MC ni aho ni. Kai pehe ke masiki e punihanga whakawela o tau roto. He koe wela a bua pe. Vela wawau, vela whareroa. Koe reki, koe wea anu. Ako o whātu ni tama whareroa oi ki te hanga o hiki ka tupe i atu ki tau tōru he ia. Kia moe roke. Kia kouturi koe whiwhia ia ko mau. Kia ko whaamu pe. E tio ki tau lawe ki tau mawe. Kia aka ho mo whotunga. O sio ki whareroa hangi a mōwe. Kia koe pere ai o alu mea maha o tō. Kai mana tu pe whekau tātaha. A baba e me tō tō. Koi kui koe o mā whanai o koe mai. O whātu ki he o mātua. O whātu ki he tahine whai whekau. O lameki. Ko tahine pe ria he koto whai, whai whao. Pe aku mono ia o ngari loko, e tau ki kātoa na koi. Pe aku e mana pe ria na e whai, ulu aki he whamui, koe mana i he mai. Pe aku tui, koe tokonga koi o tau, au sia he ahenu, koe fia he eki. Ati toi hai la, mō fia. O whai he mō mai. Malo ma koe lawa ia tau pao e aoni. Pakata ia motor.
lava mai, au kutoku, au ke tangi kina ki potolo e a kōma mai. Malo. Mo ke kau kawan tu ke fia ke tau ikuna e rangari ka tau ilo pe para papa ko tau te tau ikuna tu mo pe o fai o tau nasi ka mo ni ke ngahi lea mali e to mo fa fofa ko tau whanongo ki ai he fia kai nge ko e tala noa a Paula ki kakai te soa nai ka mo fia mau pe lotu tai tu mea ko toa pe pe mo whawheta pe pe he ai whotunga koe whakaasinga koe kātoanga koe ni koe kātoanga fia kātoanga melino kātoanga whakaofa o ki tau hoko pe koe taha pe ia sisu kalai se whiafkura kani tai oua ia toka anga pe hangahi mea kehe hoko i he tau whanonga ka ko whamalo lahi atu hono puke mai ai merino ka mo ofa e o toa tau whioki aki i he whiawhikua ni. Whamalo atu i he hongotamaiki o kutu ngai tau i he ka whiawhia o plau maari ko iko mea kuna rea aki ko iau tau mugui aki ka tai oua pia kalaisi pai ki tau malawa i ki tau tōru iaha mea. Whatawange pewa mo tō mawhige kei hoko atu. Hei kai teo whiu, hono whakawhaasi ki moa. Ko hiko e whanonga who'o ko mo whai. Pea wana Moa Manatu ko ha whanonga e hāpāwa. Ko mea kumata mo ui ki aia se tane ke ne oho whia. Halo to whare o ki aia i. Hei kai tuku e maulo tuka pehea e kukore ke taha kotoa pehe whare koe ni oua mua nā whaiwhaiangi e pia ni ngalo. E ongo mātua koe ni tūnga e tau whataha ke kawatu i o mō ngahi lotu whāmi. E ka pau muke au ki he li lo koe ni tōtō atu i ahana o hake ai ongo tamai kio e whiafu koe. Whamalo atu e ngai mea hana kotoa pepa ko tui ko ka kato e ngai whamalo i ona whai he tau tangata eiki, pia moe ngahi lea ko tau whanau mo ki ai. Wha malo a tok tupe mo te hawati ki wha malo ki he whaitao e whiafu koe ni, ta moe aho koe ni. O whia lahi pe ko i, nei text maho poata mai nei sio mai pe ki katoa. Ta malo kai te u la mei pe o ko ke mea iau. Ko kuingoa, ko aris pola waa, puni vai. Ta ko takai whala ki vai ni, ke motua ko sione mani. Ta ko tui pia ko wilo pia vai ni, ko te whakalaka pi folaha, ko te aue ki vai ni. Ta ilo mo fuatu. Ko te onga e ko kau he whiafu koe. Koe ko whine e iki, koe lahi taha ia he whae a poho. Koe lahi taha au he whakamoko puna o i whamiri koe. Nā kunere mai te au ia, whakahono talangi ai whamiri fōu, ki hau peo whae whatongia whae kone mama. Kai whahoko angi. A loto e whamiri koe ni ke ulere mai o whai e whatongia e whahoko e maari koe ni. A koe hui o ko whautua ka nei he statey la laa i Brisbane. Pea ko whakakaunga tā maki i he siasi Uniting Church o Australia.
O ko mao ko tu ngā oi kia ka inga lotu e ua i he Western Downs of Queensland. Ko ki kolo o Dalby, ko mo ki kolo o Jendawa. Nā hoa e ua, e niti whānima, kulere me iai i Brisbane, ke u whengerei mai, ke whai e loto o ono, ke whakahoko mai a koe. O kai ke iaha me aia te upoto ai. Ka nai o haki pe au i he whāhui koe. Koe hukui nai whai whekau. Koe ke he peki he tangata eiti. Koe mea mea nai mahulu o mau whāhui. Koe āpo kongi koe lotu. Koe te kei mau mo hei whai lotu. Toko tupe koe tonga koe mea ui nasi hele lengo mo tā pāki koe. Kaya ha manake te wao ki tu unga koe. Ka mahala koe lotu pēr nisa mo tēni. Ko wa mai ai pa ko whamalo hatu. Whamalo hatu DJ he whangameremela ki nau tauri a koe. Koe koe whamalo ki MC. I hono whahoko ni rei o tā whatonia. Ko whia lahi whakori. Ko toku taura kien pēr koe whakawhoma whare a rea tonga. O ku nei he. Pa neo mo koe nei he ni koe tā mai. Ka whakoloa koe tā winas ko toa pē. E whelonga ki ka moe whakawhonga. Whale a rea o tau kureanga. O ko ofa kia te kōtoro whanu ko toa pē. Kei aiha tau mātuku he pōni. He kōtui bea ki tau toi whilo aki. Tu pemua, te mō whopet ko mō ngahi. No whaanga. Ki ke iai pēa ki reska moe tāpua kia e. Ka pau wea ha mea ko tau lama i aha koe ni, tau whawhitai pe kia Sihova. Ko wea ko tau pe te tau hua aki, whai ko tau pe mua e ni hua whau Sihova. Pa ko ia pe mea ia tolonga o tanga. Ka tau lotu. Mau whawhitai atu e o toa mahi, ko e mau i kuna ai aho whakakoloa koe. Tange ko ngai lotu nai hake atu, nai o atu pe ki ho awhio, ai ngai mea hono kotoa pe, ko hono whakahoko nai kai te mau kaua. Ka koe mau tai maalie he fu monu pe mo e koloa o he whiawhi koe ni, mau i kuna hange ko mea na whaikei e tala noa, fia, he melino, pe mahino o kufotu ai a whiona, i ho mau loto loto. Mau whakawhitai, whawhitai, pe mau toi whawhitai, ko hui koe mau i kuna, ai aho whakakoloa koe. Whakahoko e whamiri, nai whinangalo pe ki ai a whiona. Ke hange koe kore o whai, ko hui e koe ke mau malawa ki mau toria hamea. Neongo e mau nofo mari tau lahi. Pe neongo e mau tau kei he mala e koe, pe moi mala e koe. Ka ko hai, tēne malawa ke whai e mea whirangaro ke ai awhia. Ko koe pe e taha o kuao niu he whanonga anga e maamani koe ni. Ko koe pe e taha o ku ke omi ai meli no. Ko koe pe e taha ku ke omi ai fia. Ka moe keresi o ku mau inasi ai he ngai a koe. Whakamore ala ai a whiona. O abe mua nari e kina ki mau tongi. Mau whakapapau i pe koe a whiona ko ofa. Koe ofa e nā ke whai. Koe lolo tonga pe mau whai anga hala. Ko ke tuku mai ho alo ke ne hifo pe kia. Ko hui ko mau tolu whai ngā anga hala. Tuku mua ke kumuni a koe mau ngahi matai koloa. Tuku mua ke mau to'o ia. Koe koloa maho inga ke te mau tolu. Pe ange koe whaamu e ah koe ni. Ke mau mau pea ofa. He ko hui ko ofa ku nei kuna ai mea hono kotoa pe. E ke mau hanga atu. Ka mau ka foki, ke mau ngahi whako utua ngā. Tau foki pepa mo a whiona. Malu iange ki mau tolu o ku whanonga he mea lele. Ke whakafoki mo ui ki mau tolu kotoa pe ki ho mau ngahi nofo anga. Ke hoko atu ai e mau whakalang langi i aho o a whiona. Paka mau ka mau ha malolo. Tuku mua ke tau malolo pe mo a whiona. Ka ku ke toi whinangalo ke mau toi whakataha mai. Mau lotu pe mo kore atu.
tau whakataha pe mua I ho a whio tō taha pe. Whaka o atu mua e mauta e a o pe a whakakakato e mauta e kakato. Ka tu ke mau nofo pe o whai te atu. Ke lalo kolosi ke tala I e lang lang o e a whio. Koe maulotu ia ua whabe ko sisu kalaisi ka ko mau whama ui. Pe koe keresi a hatau e ki ko sisu kalaisi. O whalahea e o tua koe tamai. Koe whehi tu mao e lau mari maanio ni ke nofo ia ko toa pe ia Penisimani ka e o maa foki a Pouono ka moki mau tolu kono ko toa pe o wana hiki kai whai pe o taingata. Amen. Kata ki pe family, famole mole atu. Ko e mea toko ni, ko skole ke tamahana e whare. Ke o mai kotoa ai mea kai ki tu. Uia e whare si aina he, kata ki ka pau nei a mea seliti, kumela ki tray, o haa whao kotoa mea kai. O kuto ki putuko e whare ki e 11:30. Ospeni DJ tape fasi ka vivia ka te mea kai ko kore atu ke family se o mo family a Pouono e tua ke mai te pile ko e fare sai la ke ama a kita kumi e tray ke fa mea kai ke mo fateli la malo a tau fie ka pe o tai pe o mo fe ma pa tu kai te do kita kumi e o malo Okay.
try